Wi, wi, get sa. Parski bann dimoun la, zot pa pe swazir, zot pa pe dir ou, nou bizin zis dan Baie du Tombeau, nou bizin res zis dan Baie du Tombeau. Ninport kot sa, zot fer zot demars lot kote, NHDC, partou. NHDC, enn ti moman, ti donn zot 20 000 roupi, letan nou ale, nou fer enn manifestasion devan NHDC. Zordi, letan nou rant laba, bann dimoun la inn trouv zot ki zot depo vinn a 145 000. Li ti 120 000. Bann dimoun la, zot ena zot larzan, zot ena tou pou zot fer depo. Parski se pa bann squatters, zot. Zot se bann dimoun ki deziem inondasion, kot zot lakaz, mem lakaz beton, ti inonde. Me nou pe atann, mem kote NHDC, me nou dir enn relozman tanporer, kot de nou, nou ale. Me selman la pou tir nou, met nou, me kot pou ale? Ek zanfan, tou kot nou pou ale? Pena plas pou ale, me nou, nou la, nou pou sa. Me kan nou gagn enn plas, kan enn plas tanporer, lerla nou pou sorti. Nou pa refiz pou ale, me donn nou enn plas tanporerman. E personn pena plas pou li ale, parski personn pa kontan pou nou res dan enn sant, parski sakenn ena enn lavi. Zot ena enn fami, zot ena enn parey kouma zot abitie, parski tou dimoun kontan pou zot lib dan zot lakaz. Personn pa kontan pou tou sa dimoun la, get kouma inn bare, sakenn pou li la dan enn sant, me li pa fasil. Enn lakwizinn, get konbien, nef fami pe servi. Me nou pe eseye fer avek seki nou ete ziska nou gagn relozman tanporer. Seki nou pe demann zot, parski nou pa zis zordi nou pe demann zot, fer 6 mwa nou pe demann zot, gete ki zot kapav, nou al ver NEF, NHDC, pa enn sel plas nou ale. Me nou ankor pe atann, zame nou pa'nn gagn repons. Pa zis enn sel plas, nou al get nou depite, nou depite dan landrwa, mem dan nou sirkonskripsion, nou al dan biro tou Pamplemousses, inn pran nou non, ziska zordi nou pankor gagn. Ziska Kalichurn nou al gete dan so biro. Nou al gete. Ki li dir ou? Inn vinn la. Seki li dir nou, li pou telefonn Gilles, li pran lalis ki bann non ki dan sant, mo'nn donn li tou non la. Mem kote NEF, li pou telefone, li pou fer nou kone. Me nou ankor pe atann. Okenn repons. Ala kouma pena 3 mwa, mo ena zanfan, seki mo pe demann zot, nou pa demann zot lakaz kado, me pou nou peye, omwin eseye ena enn pitie pou nou, konpran nou, nou pena enn lakaz, donn nou enn lakaz, nou pou peye tou kas. Sem nou, nou demande, nou ena zanfan, tir nou dan enn sant pou met nou deor. Kot nou zanfan pou ale, si nou vini pou pran nou zanfan, ki demars pou nou fer pandan 3 an, 4 an pou nou gagn nou zanfan, li pa fasil la. Nou pe soufer depi vandredi, zot pe fer nou soufer, zot pe met nou dan stres, pa pe kapav manze. Eseye konpran nou, sa mo ena pou dir. Nef fami? Wi. E kouma zot organize? Me sakenn organize pou li. Sakenn a son tour. Sakenn son tour. Mwa laba, Stéphanie kwi avek so mama. Laba, mwa zis peye. Isi, mwa, mo kwi avek mwa, avek Augustin. Me nou organize, nou bizin res an lakorite. E li pa difisil pou zot pou... Mo pa pou kapav dir ou li fasil, li difisil, parski nou pa se nou. Mwa, mo depi kone kouma pou dir, parski li tann, li konn bien ki nou pe pase la. Pou sa siziem mwa nou pe ale la. Nou Premie Minis kone nou dan sant la, li. Me eski li pa fer enn demars pou nou? Pena personn ki vinn get zot personelman isi? Okenn minis la pa vini. Absoliman, mo krwar enn sel depite inn deza vini enn fwa. E les sa isi, nou dan sant la isi. Kan ti pou sa vinn get enn kout sa bann dimoun la, se pa zot bizin tiye. Se pa zot mank inpe manze isi. Depi nou la ziska zordi, zame personn inn amenn enn kiksoz pou nou kote gouvernman. E les sa isi, enn minis isi pa vinn gete kouma nou ete la, kouma nou viv. Enn dokter pa'nn avoye pou gete si bann zanfan malad. Eski Premie Minis la, li kone la nou ladan? Li tande nou pe plengne, li tann laradio nou pe plengne, li tann lor zournal, li mete tousala, li kone nou pe plengne, nou.